са чӀук я. А клипдиз, роликдиз эхирда хъсан-хъсан тамаша. Има са мани хьизни хъсан мани я. Анжах адаз за клип чӀугунин себеб и маниди къене жи руьгьдин, жи халкьдин, жи адетрин, чпин чка ва им дегиш жезвай аямда жи манириз къалурнавай манидарди вичин чирвилер хьана. Чирвилер пара хъсан шей я. Чирвилер инсандиз гьамиша герек шей я. Чирвилер гваз инсан вилик физди. Чирвилер гвай инсандин вилик физвай рехъ ахъайди жезди, аквадайди жезди. Андаз агалкьунар гъизди. Москвада са девлетдин кӀвалах алай, хъсан кӀвалах алай са лезгидихъ галаз ихтилатзавай, заз андан са гъвечӀи куьмек герек тир, и проектдихъ галаз талукь куьмек тир. Ва чна анал рахайла, за бес, вун телефондай лезги чӀал рахазва, вун лезги чӀал чир хьуниз патав гвайбуру гьикӀ тамашзава? Эвелан хъсан тамашзава, ахпа са гъвечӀи фикирна къалгьана. Зани абурун вердив гьуьрмет хъийиз лагьана, абурун вер заз гьуьрметдив агатзавайди лагьана. Ида лагьай и гафариз вилин кӀаник жи чӀехи шаир СтӀал Сулейманан уьмуьрдин рехъ, анда авунвай агалкьунар ва а агалкьунрин пун гьина аватӀа атана. Гьарда вара авур тавуна жеч и кардихъ. Сулейман хуьре акъатнавай, гьар са шей хуьре амукьна рикӀ чкӀиз-чкӀиз, вичиз чидачин са шегьерда са кӀвалахрихъ гелкъвез физвай са инсан тир. Максим Горькийди ан патав атана ацукьна, Максим Горькийди андахъ галаз ихтилатна, ам рикӀел хвена. Ахпа кхьирагрин съезд кӀватӀирла, гьандазни эвер гана. И суалдин жаваб вучиз анда и вишералди инсандихъай Сулейманан патав ацукьна, Сулейман рикӀел хвена. Тек сад я. Сулеймана лезгидин къилихдиз талукь яз, вичел гьалтай инсанриз виридаз гьуьрметдив агатзавай, гьуьрмет къалурзавай. Имани Горькийди рикӀел аламукьна. Ахпа чӀавар алатна, Сулейман хтана хуьруьз. Сулейман тӀвар чкӀана дуьньядиз, Сулейман эверна съезддал. Анда вилик акъатайла, гаф башламишайла, садани гуьзлемишзавачин са кардив лагьана гафар. Анда са вичи мус ятӀани фена буругъра кӀвалахай, са мус ятӀани кӀелиз, кхьиз чирай, са мус ятӀани шаир хьиз ацукьна къарагъай халкьдиз вичин гьуьрмет къалурна. Интернетда авазва и гафар, са имкан хьайила тамаша. Анда вичин чуьхуьш Sizi görməyə gəldim, salam verməyə gəldim лагьана башламишна, андаз регъуь гурлу цӀапари Горькийдин кӀвачел къарагъарна, Горькийдин андаз лагьана, има лагьана 20 лагьай эсирдин эсил Гомер я лагьана. Гомер она гуьре ки, ваъ ки, андаз вилер авач. Гомер она гуьре ки, анда вичин къене, вичин рикӀе, вичи вуч тухуна, халкьдин руьгь галаз атанвай а съезддиз. Вичин гьерекатдив мици халкьар кӀвачел къарагъарнавай. Ихьтин инсанди авунвай и гьуьрметди ахпа чуьгъвена са шумуд йис алатайла кьулухъ чаз арадал Сулейман СтӀалскийдихъай Азербайжандин девлет киностудияда чӀугунвай фильм туна. А фильмни жи руьгьдин хазина я. А фильмда а девирда авай жи инсанрин къилих, акунар, абуру чпи чеб тухун майишат, садаказ гьикӀ рекье фин, гьикӀ идаа тухун, гьикӀ чпин рехъ хуьн, низ вуч кӀанивилер ава, абуру вири къалурзава. Имани чаз жи адетдихъай, жи адет хвенвай са шаирдихъай, жи адет пара чӀехиди хвена, вуч пара чӀехи хвенвай са Сулеймана тунвай туьгьфе я. Жи гьуьрмет хьуй, къимет гьамиша вине хьанди, чазни вине хьанди, гьамиша чазни къимет гъанвай са шей я. Инлай къени чаз и кӀалубдин чӀехи адетар пара ава, абур вири вилик тан, чир хьун, гьамиша рикӀел хьун ва абурухъ галаз, абур гваз чун вилик фин пара важиб шартӀарикай сад я. Гьар хизандин, несилдин, сихилдин, хуьруьн, элдин, халкьдин, лап девлетдин кваз тӀвар-ван, такьат, къуват анда вилик акатна кар ийизвай инсанрилай аслу я. А инсанар са гьинтӀа хизанра дуьньядиз къвезда, чӀехи жезда ва чирвилер къачуна кардихъ акатизва. Ва и хизанрин кӀалуб, абур чир хьун, къведай несилдиз хизандин кӀалуб кьатӀун пара чӀехи важиб крарикай сад я. ТӀа лагьайтӀа, жаванри хизандин кӀалубдиз, чеб хизандин кьиле гьатна хизан чӀехи кьван фикир гузвай туш. Абуру хизан туькӀуьрир кьван, хизандин кӀалуб туькӀуьрна кӀанзавайди. Абурузни и кьатӀун хьун пара важиб са шей. Азим Варавурдал авурдалай кьулухъ заз лезгийрин хизандин кӀалуб са пирамида акуна. Пирамида хьиз вини кукӀушда кьуьзекар ава, кьуьзекриз вехт пара ава, кьуьзекриз рахадай, лугьудай вехт ава, кар ийидай къуват акьван амукьзавач. КӀвалин пар ялзавайди, инихъ-анихъ галтугзавайди, гьамиша кардин къене авайди диде-буба я. Абурузни аялрихъ галаз акьван рахадай вехт жезвач. Алай аямда лап къати са проблема я. Ахпани кӀвалин къене авай аялар я, чӀехи аял, гъвечӀи аял, йикьин аял, лап цуьк аял. И аялризни гьардаз вичиз талукь тӀалабар ава. Дуьньядиз вил ахъайи аялди гьамиша дидедихъ язда, бубадихъ язда, гьабурун чин кьатӀуз кӀанзавайди. Вичин кьатӀунар туькӀуьриз башламишзава инал, индаз урус чӀалал формирование подсознания лугьуда. Ахпа аялдиз рахаз чир жезда, къугъваз кӀан жезда, ва и чӀавуз индаз аквазвайди диде-буба, вах-стха кӀвале авайбур я. Алай кьулухъ са рахаз чир хьайила кьулухъ, индаз чирвилер къачуз кӀан жезва. И чӀавуз индаз патав гвай диде-буба, вах-стха хьайила, индаз ибурун чирвилер къачуз кӀан жезва. И чирвилер гунни пирамидадин кукӀушда авай, вехтда авай, дуьнья кьатӀана авай кьуьзекри кьван я. ТӀа абуру лугьузвай гафарин къене, чун диде икӀ кардя, чун диде чун кьунвал ихьтин тир, чун бубади чун кьунвал ихьтин кар авурдя, аквазвани стха икӀ хьана икӀ кардя. Ибуру и аялдиз дуьньядин кьатӀунар, дуьньядин пун гузва. Ва и аял кӀвале акъатна, хуьруьхъ, кӀелунихъ, институтдихъ патахъ акатайла кьулухъ, има инихъ-анихъ информациярин ялини, чирвилерин тӀушанини къене гьатзава. Ва и чӀавуз им алай чкадал мягькем къвазун патал, индаз ганвай пунни чӀехирал къугъвазва. Чна алатай 50 йисаз тамашайтӀа, и дуьньяда къекъвенвай тӀуфанра жи халкь алай чкадал гъавурда хьана алайвал аламукьна. Ва имдани себеб жи хизандин кӀалубди инсанриз ганвай пун тир, абурувай патахъ къуватривай абур чпин патахъ ял хьанач. Абур чпин рехъ кьуна фена, рехъ кьуна фейибурни къе чӀехи агалкьунрин сагьибар я. Ва абурал чӀехи девлетри фехр ийизва, абурун къуватдикай, абурун алакьунрикай истифада ийизва. ГьакӀ яз хизандин кӀалуб кьатӀана, верда чир хьана, вири аямра им икӀ хьанва, и кӀалубдалаз жи халкьди вичин уьмуьрар туькӀуьрна, аялар чӀехи авунва, и кӀалуб пакан важиб я. Къенин къуз хизанрин арада гьатзавай азим гъулгъулариз тамашайтӀа чна, конфликт лугьуда адаз къенин илимди. Амма и кӀалуб хин тирвай вилик атанвай са шей я. И кӀалубдин къене аваз хьайила, и гъулгъулайрин пунда гьамиша къугъвазвай, аялдиз вичиз вичин диде-бубадилай пара чизвай хьиз жезвай кар, андан атана, диде-бубади лагьайдихъай кьабул тийин, андихъай гьаз тийин кар, и кӀалуб чукӀун хьайи. ТалгьайтӀа абурун патахъ акъатайла, абуруз чпин къене къвезвай игьтияж авай чӀавариз, абуруз лазим кӀалубар, лазим лугьунар лагьанвач. Гьарда и кардихъай хъсан фикир ая, гьар са жавандиз и кӀалуб чир хьун хъсан я, жи гьар са хизан ихьтин са пирамида хьиз мягькем чкадал акъвазун хъсан я, жи гьар са хизанда жи веледар чӀехи хьана. Жи чӀакарал къвен чун чӀехи хьана, кьуьзекрин чӀакарал фин, кьуьзекрин гьуьрмет, вилик несилдин гьуьрметни чна хуьн пара важиб я, ТӀалгьа ятӀа, гьабур тур и пирамидадал чун пакагьан къаз рагьатвилиз физ жезва. Лезгийрин кӀалубрин виридалай чӀехидини и пирамида, и жи халкьдин хизандин кӀалуб я. Вири аямра халкь, миллет вилик финин рехъ са шумуд адетдин пундаллаз фенди я. Ва и адетрин къене вири халкьариз вини кьиле авайди хизан туькӀуьрун я. Лезгийрини хизан туькӀуьрун адет эверунилай башламишзава. Вичин кӀани инсанриз, мукьва-кьилидаз, сейлибуруз лугьузва хьи, зун флан касдихъ галаз разивилиз атана, чна жи балайриз мехъерзава, флан чӀавуз чвез эвер гузва. Кьвед лагьайди, гада чараз, руш чараз, мехъериз гьазурунин цӀиргъинин кӀвалахар ава. Ибуруз чирвалар гузва, ибур хизан вучда, яваш-яваш кьатӀунар гузва, ибур кӀвале хизандиз талукь кӀвалахри кутазва, хьи ибуруз пака садав агатайла, чпи чпиз хизан гьикӀ тухудатӀа чир хьурай. Пуд лагьай чӀехи кар мехъерин межлис я, инални вири кӀватӀ жезва, садин къавумар вужар чир жезва, чамни свас аквазва ибуруз, свас чамраз абур чир жезва, ибуруни пака лазим атайтӀа, садин арада салам-мелек жедай рехъ ахъа жезва. Инлай ахпа жи чӀехи адетрикай садни кӀвал туькӀуьрун я. КӀвал эцигунди. И кӀвал эцигун кӀвалахдани имкан авайдазни, авачирдазни вирида куьмекин адет я. И алай аямда вучиз ятӀани инсанри куьмекин адет тунватӀани, ам са пул гунал элкъуьрна. Пул акси шей я хьи, ам са мус ятӀа цӀуцӀуна физди, андахъ гъиляй цва амукьзавай акси шей арадал алай туш. Вахтунин къене ам квахьзавай шей я. Ва жи адетди гьамиша эвел чӀавариз гьарда вичиз жедай са чӀил гуди, жедай са кӀвалах ийиди, са цал эцигди, лап амвачирди са ареба, са машин къванар кӀватӀна гуди, кив кӀвалин цлахъ къванарна кутурай лагьана. ТӀа лагьайтӀа ибур акурла вири гьамиша инсанди вичи, вичиз авур куьмекрикай къвезда, сад арадавай гьуьрмет пара жезва. Къенин юкъузни и адетди кӀвал ремонтзавайдаз са рехъ къачуна гунин, яни кӀвализ са халича къачуна подарка ийинив, яни са телевизор къачуна цлаз яна ийинив, яни пара чӀехи пун гуз жезда, тӀа лагьайтӀа гьар сефер рак ахъайирлани, вичиз куьмек къалурнавай инсан рикӀел къвезда, телевизордиз тамашайла, телевизордавайди акунлай парани гьа телевизор бахшнавай инсан аквазда, халичадал элкъвейла, халича акурлани, гам акурлани, гьахьтин са фикир арадал къвезвайди. ГьакӀ яз и адет къенин кӀалубриз туькӀуьрайтӀа, жи арада авай гьуьрметар пара хъийидай рекьерикай сад я. Пуд лагьай лезгийрин чӀехи адет мел я. Мел са еке кар гъиле кьунвай инсандиз, гьарда агатна са кӀвалах авуна, адаз кар кьиле тухун фад куьтягь ийизвай куьмек я. И адетди къенин юкъузни эвел чӀавалай пара, къат-къат пара игьтияж авайди я. И адетдикай чна файда къачуз давамзавайди я ва даваминни пара важибди я. КӀалубдизни къенин юкъуз эвер гун, теклиф ийин пара асан са шей. Кьуд лагьай чӀехи жи кӀалубдин адетрикай садни рехъ къалурун. Са кар ийиз кӀанзавай инсандиз, а кардикай хабар ава, а кардай рекьер чизва, а кардай рекьериз са куьмек гудай имкан ава ксари, андаз лугьузва хьи, на и кар икӀ авуртӀа хъсан я. Гьам ада вичин руьгьди рагьатвал, хъсанвал я. Ада вичин кьатӀар са масадаз вуч ятӀани ахъаяйла кьулухъ мадни пара жезва, тежрибени кӀватӀ жезва. Гьам а рехъ физвай инсандиз гузвай еке экв я им. Ахпани а рехъ фейила кьулухъ а инсандин рикӀе амукьзавай, гьам и инсандиз авай милли мунасибет я, гьамни хьи маса вичел гьалтай инсандиз рехъ ахъайна имканар я. Иллаки чаз мад ихьтин зурба чӀехи адетар ава. И ирид лагьай роликдив за, заз квез къалуриз кӀанзавай проектдин лагьанар куьтягьзава. Чуьне фикирмир хьи, за квез лагьайбур са за кьилин кьатӀунар я, са за фикирнавай шейэр я. Ибур ахиримжи 30-40 йисан къене вишералди инсандихъ галаз, белки агъзурдалай пара инсандихъ галаз авунвай ихтилатрин, за абуруз гайи суалрин, абуру заз хьайи жавабрин, за чи алимрихъ галаз, кхьирагрихъ галаз, вилик-кьилик галай ксарихъ галаз, фикир арадал гъизвай инсанрихъ галаз авунвай меслятри бинедаллаз арадал атанвайди я. Ва за абур са кӀалубда туна, абур кьатӀунриз регьят, акунриз хъсан чкадал гъиз алахънава ва заз квез къалуриз кӀан хьана хьи, жи пакагьан йикъ гьихьтинди къвезвайди я, чаз авай къа жи руьгьдин хазинада вучар ава, абур чна пакагьан къаз фейила, гьи кӀалубдиз тамашна, пакагьан къан шартӀариз талукь яз гьикӀ чкадал гъин. Ва инин къене заз чӀехи умуд гала хьи, гьар сада вичиз герек шейэр акъвада, кьатӀунар къачуда, вичин пакагьан къан туькӀуьрун паталай истифада ийида. Анлай къин за умуд кутазва хьи, гьар са инсанди фикирда хьи, вичивайни пакагьан къан патал, жи пакагьан къан патал, жи виридан пакагьан къан патал вуч авуна вичин паталай арадал таз жеда. Има чӀехи шартӀ я, лагьайтӀа, вилик-кьилик галайбуру, кар алакьзавайбуру авуна тур крари жи пакагьан къаз акунар гузда, кьатӀунар гузда, чирвилер гузда. Дуьнья дегиш жезда, дуьнья дегиш жезвай чкадал чунни дегиш жезда. Вот къачал ишер тӀимил хьана, за маса ишигъар таз мажбур хьана, чуьне заз тамашин акунар дегиш хьана. Има заз кӀанз-такӀанз ярамиш хьанва, арадал атанва, чвез къалурин хьи, пакагьан дегиш хьайи дуьньяда чун гьикӀ акуна кӀанзда. ГьакӀ хьайила гьардавай вичин чка, вичин акунар, вуч къалурин арадал гъиз хьана кӀанзда. Садани фикирин дуьз туш хьи, еке крар завай жедай туш ва яхуд зи кар инал агакьдай туш. За чвез сифте кьиле ганвай мани, жи къенин юкъуз лезгинкадилай ахпа виридалай пара мехъерихъ межлисра ягъазвай мани я. Амма акалвай инсан чӀехи композитор, институтар кӀелнавай инсан туш. Амма хуьруьн са гадади мехъерихъ межлисра манияр гъизвай са манидарди, ам заз акуна хьи, жи дидейри, вахари цӀапарар ягъаз, хунчаяр тухурла лугьузвай эл-адетда авай са мани арада акъатзава. Андани алай аямдиз талукь яз, вичин рикӀе атай кьве гафуни бинедаллаз, вичин рикӀе атай макьамдин кутуна и мани арадал гъана. Мани хъсан мани я, верда ам кьуна, верда ам лугьузва, вердаз ам пара кӀанзава. Зани жувавай жедайвал анда са клипни туькӀуьрна хьи, инсанриз и маниди лугьузвай фикирар авайдалай хъсандихъ, дериндай акурай. Чуьне и роликдин эхирда тамаша, гьанда къене жи адетарни ава, жи адетрихъай чирвилерни ава, анда манидин гафар хьанва пакала. Има вичиз кӀвал эцигна гьеле кӀвализ акъатдай имкан авачир, киреда амукьзавай са гадади авуна арадал тунвай са кар. Крарин паталай жи адетдин пунда авай кӀалубдай пара шейэр вилик физ жезвайди я. Им са сефер зи рикӀел алама, зун студент тирла, заз пара кӀандай хьи, жи тарихдай са конференс хьана ва чаз авай чирвилер са кӀалубдал санал атана, илимдин, фикирдин вилик галай инсанрин дискуссияра фена, чаз чир хьурай. Гьада са гаф лугьун амач хьи, садни хьи къимет кван амач хьи. И Москвада амаз и кар кьилиз тухуз хьанач чна а сара, дуьз я, Москвада сад лагьай лезги концерт авуни. Ахпа зун хъфена Бакуда илимрин академияда за кӀвалахзава. За и фикир мад жи вилик-кьилик галай лезгийриз лагьана, фикир абуру кьабулна. Ахпа чна Дагъустандин, Азербайжандин илимрин академияриз лагьана. Азербайжандин илимрин академияди чка гун, вичин алимрин иштиракар хиве кьуна, Дагъустандин илимрин академияди вичин алимар ракъурна, лезгийрихъай азимри хъсан чукушар авуна, цӀийи фактар арадал атана, гьич жи кьатӀунра авачин шейэр арадал атана, чаз чӀехи лезгийрихъай чукушар маса атанвай алимар хьана. Ва и конференцдин тезисар хьана, и конференцдин кьве кьван программадин хъсандихъ кьиле фена. И конференцда гьарда са кар хиве кьуна чна кьиле тухвана. Са ни ятӀа атанвай мугьманриз концерт тешкилна, са ни ятӀа тезисар чапна, са ни ятӀа атай мугьманриз тӀуьн-хъун хиве кьуна. Гьарда са жуьре са кар авуна, дуьз я, за флан шей ийида лагьана гагьатайбурни гана, абур гагьатна, абур чпиз гана. арада са чӀехи конференция амукьна, тезисар амукьна, инсанрин кьатӀунра чирвилер амукьна, имани мел адетдин гила къенин къуз алай аямда гьикӀ туьквенин кар тухуз куьмекзаватӀа къалурзавай са немунени я. Ва ихьтин крар азимвилай вилик катни ийиз жезди, ийизвайбурни авайди я, а крар давамарна кӀанзавайди я. Ахпа са чӀехи крар авайди хьи, абуру къуьн кутуна, кӀвачел акъвазна, садив агатна, къуват квай инсанри, чирвилер авай инсанри санал авуна кӀанзавайди я. ЧӀехи кӀвалахар кьве патахъай туькӀуьрна, туькӀуьрайла пара амукьзавайди я. Ина къене яратмишунин бине кӀанзавайди я, ибуру къене кар тухунин бине кӀанзавайди я. ГьакӀ яз авур крар дуьньяда инсанриз пара чӀавариз амукьзавайди я. Чна элкъвена тарихдиз тамашайла, Низами Генжевиди пара чӀехи савад китаб кхьена. А китабар анда, а хуьр авай лугьуз, а хуьре къвезвай хийирди анда хизан хуьзвай лугьуз, анда тӀуьнин, галтугунин, къазанмишунин фикир ийизвачир лугьуз, анда ацукьна, дуьньядин, бешериятдин тарихдиз пай тир вад китаб кхьиз хьанва, а китабар агъзур йис яшамиш жез. Чаз тамашайла, жи руьгьдин хазинада авай Дербент къала аквазва. А къала са ни ятӀа гьи кьван гьинал гьикӀ, гьи кӀалубда эцигайла гьикӀ туьквена кьилел фидатӀа фикирна, ахпа инсанри агатна кӀвалахар авуна арадал атанвайди я. Ихьтин чӀехи кӀвалахар ийиниз дуьньяда гел тан паталай, пун тан паталай, чӀехи крар дуьньяда тан паталай пара чӀехи игьтияж авайди я. ГьакӀ яз гьахьтин крарин проектарни арадал алайди я, ийизвайбурузни куьмекин герек я, чӀехи кӀвалахар авазвайди я. Гьа кардини агатзавайбурузни эверин гузва, гьабуруни са фикирна кьатӀана, вичелай дуьньяда вуч татӀа, вичелай вичин къведай несилриз вуч татӀа, вичикай фехридай, вичикай лугьудай вуч татӀа, гьабур фикирна гьахьтин чӀехи кӀвалахарни гъиле кьуниз пара чӀехи игьтияж авайди я. А крар вири авурла, а крар гваз фейила, чун жи чкадал агакьзава, чна жи кьатӀунрикай жи уьмуьр патал файда къачузва. Къенин къуз авай шараитда за сиве-сив аваз, ибур вири чвез лагьана, Аллагьдин рекье, инсанри ганвай, Аллагьди ганвай шараитдикай чна файда къачун жи буржи я. Аллагьди ганвай кьисмет гъиляй ахъайин чӀехи гунагь я, хата я. ГьакӀ яз, за гьар садавай хагьишзава хьи, чуьне хъсан фикир ая, чуьне чакай, жи пакагьан къа акух, ва жи пакагьан къакъахъ къедамаз чна файда къачудайвал хьурай. Сагърай, Аллагьди жи рекьер ахъа авурай, Аллагьди чи мурадрив кагърай, жи мурадар гьамиша дуьньядиз хийир гвайбур, уьмуьрдиз хийир гвайбур хьурай, жи рехъ хъсан патахъ фирай. Перизада.